October 31st laga rati te Mokokchung Bridge kuntu Doyang River te ase, etu te charta manu frog dhuribole aro Doyang River te hunt kuribole ja te manu ekjon dubi kena murishe. Muria manu laga body toh Wokha District Disaster Management Authority aro Kohima laga NDRF Search and Rescue Team khan para second day te recover kurishe, November 2nd, 11 AM te. Etu search and rescue team toh November 1 din para shuru hua laga ase aro muria manu toh Akoto Chopi, Loti Sami New Village pra ase koi kena identified hoise, kun 38 years te murishe.